Sí, Carlos Pulgar, portavoz de la Xunta pola Defensa de la Llingua Asturiana. Vale, ¿por qué nos convocáis? Pues bueno, esto ye una convocatoria pa, a la vez, convocar pa una concentración que vamos a facer el próximu xueves 25 a les 5 de la tarde, equí mismo, delantre de la Xunta Xeneral, coincidiendo con un pleno, espero que tean por ahí los diputaos y vayan y tal. Y bueno, todo esto viene a cuento, pues, a la polémica que hai estos díes a raíz de les declaraciones de Cherines sobre, bueno, vanagloriándose de haber llograo que l'asturianu nun tea presente na Xunta Xeneral y que sea solo el castellano el que se vaya a usar, y con más inri en una comisión que va llamarse de dignificación del asturiano y que tenía como oxetivo el de tomar medíes pa favorecer la normalización de la llingua asturiana. Paeznos que ye una tomadura de pelo absoluto que no se puede usar el asturiano na Xunta Xeneral cuando ta reconocío na propia llei d'usu que tanto de manera oral como escrita cualquier ciudadano o ciudadana d'Asturies tien el derecho a usalo. Y creemos que los diputaos y les diputaes todavía con más razón todavía, porque aparte de ser ciudadanos y ciudadanas, son representantes de otros munchos ciudadanos y ciudadanas. Y por tanto creemos que el asturiano tiene que tener un uso normalizado no solo en esta comisión, sino en cualquier actividad de la Xunta Xeneral. Y eso ye lo que vamos a tar reivindicando el próximo xueves. Y también vamos a tar llamando la atención de que esta situación que vemos de ataques diarios y semanales y mensuales contra la llingua asturiana y contra los derechos de les persones que quieren falar n'asturianu solo tien una solución, que ye el reconocimiento explícito de los derechos llingüísticos a través de la declaración de oficialidad del asturiano. Vale, ¿ese jueves al que te refieres es mañana o...? El xueves 25. Ah, 25, vale, vale. De la semana que viene, el xueves 25 a las 5 de la tarde. Ah, el pleno por la tarde, porque ahora, como son por la mañana, jueves y viernes son por la mañana. En teoría hai sesión por la tarde. Ah.